So hello guys, welcome back to my vlog. Hwnkhe ang tini thangnai tongo Agartala. So tamni khe dakti dakti ma bwsao chini para bai Kumarghat, chwng Kumarghat station, Kumarghat ni station ni simi chwng thangna nango, ma station thangnai. Kumarghat station ni khe direct chwng ko thangnai do Agartala, hwnkhe Badharghat o, hwnkhe program tongo Christian hoite. Hwnkhe aboni bai dakti dakti bwsai ready wng phaikha. Tabuk thangwi kwbangma borok tongo do. Kwbangma borok hai tongo. Hwnkhe ek loge thangwi bagwi dokha ta chwng dakti. Nakhai train masa club. Hwnkhe so bisi kok sali ang. Hwnkhe so video to oro kunu sing kwrwi do. Program o se video khe thas thas wngnai. Aboni bagwi tabuk kunu saliya hiya khe video onek loknai. Hwnkhe so direct station o kisa thangma lai anw, hwnkhe station o kisa video ang nanai, aboni pore kisa kisa view lama rok train no katwi kisa kisa view phunuk rwano, hwnkhe direct program ni main program ni video se naigadi. Tamni khe video ni loknai bwla, hwnkhe so kurung se nai bono se akar, hwnkhe subscribe khai hwnkhe khai ridi. So no YouTuber to nang bikhari. Rang puisa kwrwi. So, ko ani dress ko bahai pant khe black, hwnkhe ang white nakha, white nakha tamni khe Christian ni bwla. Hwnkhe so, naithok. So guys, finally Kumarghat station sokphaikha. Hwnkhe tabuk time light 5:56 o bahai time wng tongo. Hwnkhe chwng oro tabuk ticket tanaini thangnai. Hwnkhe so kwrwng tongni. Kumarghat. Ticket tanna na. So guys, time 5:56 and 5:57 wngkha, hwnkhe so kwrwng tongo. Hwnkhe tabuk ticket rok tanbaikha, hwnkhe so train no wait khai tongo. Yang ni phainai, I think, yang ni. Borok kwbangma. Obo train phai malai se ono direct. Ke guys, achomsa tongma loge loge no direct watwi se wai risuka. Ang khai chongo ta watwi wagla khnai. Hwnkhe train no wait khemang khemang amo sele suka yang watwi bo phaio hwnkhe. Sori rok tamo hengo ta watwi rok phaikhe su mood rok khamta ya wngo hwnkhe tabuk kisa tei kisa wait khai tongo train no hwnkhe train phainai tei kisa pore. Hinkhe guys, sele sukha train bo phaina lemani tamo wngwi bo time se 6:16 baji tongkha. Hinkhe finally tabuk se train phaio. So guys, hinkhe ang ophuru video se khaijakliya, tamoni hinkhe seat nana bagwi no belai kheno kobor ophuru seat nana bagwi hinkhe ophuru video bandiwi mobile kisa rwi bag bising mobile dawi se ophuru seat ni bagwi kobor chai tongo. Hinkhe guys, o seat nana bagwi belai kheno kosto wngkha, belai kheno kosto wngkha ang ophuru train mane phaini kisa thangdrop khaino phlik phlik habwi seat ma nakha. Hinkhe train no khaito jotono sio, joto jaga no train kanani khe seat maya, bwsai borok baksa baksa khe bwsai se ma thango. Hinkhe oro ang finally seat nawi ni achukha, hinkhe achukma loge loge no direct swrapsa tongkhe no muktwrwi se phai tongkha ani. Phatarni nobar, mane nobar kaham phaio bwla, nobar kwchang phaini muktwrwi se phai tongkha. Hinkhe yang tamo hai tongo dophra ang thuna bo muchungo, yang phatarni view bo naina muchungo tongo. Hinkhe phatarni view na naina kisa, naina kisa enjoy khai tongo. Khe yang borok bo achukjak line khlai no, khe baksa khe chini ukulok khe bwsajak mansi. Hinkhe phatarni view kisa kisa naina ang thang tongo tabuk. Abo hinkhe tabuk norok kisa phatarni view check khai naidi. Hinkhe so phatarni view check khai kha direct so. Hinkhe guys, finally chwng train ongkhorkha, ongkhorma pore tabuk chwng Bus rok bai jeng thang tongo mane o station ongkhor hinkhe o chukino borok bang, chukino borok bango bokhorok bukhuruk tungwi kolom twi kalam twi chan chat ongkho hinkhe taibo se o bising bising taibo jol lage jol lage doi lage doi lage jalmuri tamo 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 hinwi phalwi bokhorok kharap charo borok teibo hinkhe tabuk ang phataro ongkhorkha ongkhormani ta phataro kisa view nok check khaidi. Hinkhe guys, tabuk khe chwng train ni ongkhor bai tabuk o Badarganj station ongkhorwi tabuk bus kanani thang tongo, chini bus romna nango thangwi. Hinkhe o Holy Cross school ni tinta bus phaijak ayang o, hinkhe tabuk ang thang tongo bus kanani. Hinkhe direct bus achugwi malai anw to video onek onek nugwi thanai. Hinkhe guys, finally bus achugwi chini bus no swkang himkha, lam rikha chwng. Chini main program o khe bus o kalai kokrok salai o, mane joto parents bai malai, joto mane kwbangma jagani jagani tongo bwle hinkhe malai nai ni sister rok bai khlai chwng bus o kainwi chwng lam rwkha chini main program o. Hinkhe tamoni khe aphuru to kok saya bwle chwngbo lachiyo ang to ani subscriber kom hinkhe oni bagwi kokrok sathaiya buini swkang rok khe lachiyo da ang. Oboni bagwi khe haino chupchap buka hai tongkha ta. Hinkhe tabuk chwng thang tongo. Hinkhe nai tongna bo chaya kwrwi. Hinkhe sister rok bai sister bai tongkorok to belai kheno malai borok tei borok kok khai tongo. Sai mane sorry sorry sai do second second wngkha traffic jam wngo. Hinkhe guys gari driver khe onek kheno kobor onek kheno kobor passenger ni bagwi hinkhe oro baksa eko masa borok bwlaikha passenger ni bagwi eko oro eko ko bwlaio. Video nai hinkhe bongni khorang ri kaimani phunukmano naidi norok. Hinkhe guys borok bo jolijak ta bini o ani je mote khe bini tip tongmani do bini to tip tongmani hinkhe tei masa bini tip no twlang thanani nai khwna hinkhe bo jolijagani khi khwna ta. Hinkhe jotono to mane jotono to income khaina nango bwle hinkhe borok bwlai khwna. Ba gari kwbangma town area bwle o gari kwbangma hinkhe so o kokno bad ridi hinkhe so chini program ni kok se tabuk direct. Khlaiano hinkhe tabuk ang thang tongo hinkhe finally phai sokphaikha obo wngkha program ni area. Hinkhe yang kuchugo khe bus hinkhe bus onek kheno bango dolo onek kheno bus bango hinkhe tabuk eko Holy Cross School Agartala hinwi swijak hinkhe tabuk chwng gate o entry khai tongo. Hinkhe guys tabuk chwng tamo hinwi sanai direct program hall o thangnai. Program hall o thangwi ni borok chwngno first o welcome khainai, welcome khaina pore hall o thangwi direct program start khai rwkha borok. Hinkhe tamoni khe somoi kwrwi bwle hinkhe chwng kisa last room bai tha nango. Direct somoi kwrwi bwle program start khai rwkha. Hinkhe guys norok, norok khel de khai naikha kuchugo fan kotorma helicopter ni bwkrang hai wng tongo. Abo kaisa bai no pura kotorma wngkha tamoni sanai kotorma program hall no kolomani hamrikha o kwchangma hai AC hai wng tongo fan kaisa. Hinkhe guys o jaga fan kaisa ya do hinkhe yang side o chikon chikon charta tongo, yang side o kainwi ayang side o kainwi. Hinkhe o kuchukni kotor se bo main, hinkhe o kotor yari ba pura speed wngkha khe borok no uri ri khibinai abo. O kotorma o se khe gurumai no pura borok wngwi tongo khe tabuk yang girja start wng tongkha do. Hinkhe borok start khai rikha direct khe norok naigani. Hinkhe guys norok chongkhna abo tamoni program o kunu program kunu meaning saimaya khe naikha khe tongo mwchang ya do. Hinkhe obo wngkha oboni meaning wngkha o school ya de ba 150 eba 150 years mane bosor wngmani obono celebration khaio borok. Hinkhe amo first o bujiliya do tabuk se atang se bujio hinkhe abono celebration khaio borok. Hinkhe so naidi girja khaimani. Ethan ang nono belai khe khibiui, bahai khe khibiui mannai? O Israel, bahai khe ang nono nini yago yapharwi rwnai? Ang nono bahai khe Adam bai swnamnai? Bahai khe ang nono Hinkhe guys, girja khaimano program do, hinkhe tabuk tamni sanai tabuk group photo nalaio, hinkhe joto tabuk group photo khali chwngya do o jaga father rok borok group photo nao nai. Hinkhe tabuk khe program last ni bwla hinkhe kisa misa obo brother rok borok acting khai phunukgo ta mane borok je rwngmani borok gan bo rwchabo hinkhe obo khe drama. Hinkhe son naidi. He was ordained as a priest. To address 30 years of devastated church throughout the countryside, he organized some prayers as auxiliary priest. Thus, Bishop Anthony Moro, a priest of the Diocese of Lima, founded the Congregation of Holy Cross. Obo school. Painting rok naila naithok naithok. Obo. Hinkhe guys, tamo se program paini, direct se program paikha, matra khe marak naini, direct mani twi thangkha, satungni program phani bai se ya bai, ok, mani bohok kur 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 bai tong sio. Guys, tamo khe mai chang nai hala, tai ekdom wak bahai bai. Garo wak bahan rok tongo, hwnkhe tabuk ang mai chabaini yang football ground, hwnkhe yang yaksumani side hwnkhe bai yang kisa nokno basketball tei football ground phunukgano hinwi ang tongma ta, mane nokno phunuk tongo ta tabuk. Hwnkhe yang o new school swnam tongo. Hwnkhe tei kisa misa o swkangni view phunukgwi mano. O naithok. E phai kisa misa area sio ta. Photo rok ayang khe par tongo do, yang par. Hwnkhe yang pura bus kwbangma, like 50, 50, 60 ta ano bus, school bus ta. Student rok bang hwnkhe oro khai wngkhoni oro rok tongo iko. Phaini kisa misa jaga sio ba. Hwnkhe aphuru khe ani phone bo kwrwi. O ang je phuru agi ani phone rok kwrwi. Hwnkhe iko. Oro ni kisa, oro ni kisa misa photo jaga do. Video bai jaga. Yang kisa naithok naithok tongo, ekdom pura school khe danger. Football ground pura clean wng tongo. Hwnkhe yang phunukgwi dustbin rok, so bus kwbangma, ayang side o bus tongo, ayang side o bo. Oro kwbangma bus tongo do, ukuluk ni ukuluk, ukuluk ni ukuluk kwbangma bus. Hwnkhe chwng phaiphuru khe bus bai no phaio. O video nukma khna hwnkhe so. Oro thwngma kwrwi. Thangmaya ta, guruk maya. Hwnkhe already time pai thangkha program khainale. Tei khe chwng train rok no nangnai. So, dakhe thang nango. Hwnkhe oro ni first view kisa naithok. Ya bui khe mai chai tongo do. Yang phek phek mai chai ni nono phunukna bai phaikha. So, naithok. Chaya kare. Go bisingo mai chai tongo. Bisingo mai chai tongo. Hingke oro fish rok tongo. Fish, fish. Naithok, naithok. Tamjar fish ya do. Red color. Comment khai sari, tam tam bongni bumung. Pura rest khai mano do. Age chwng first phai phuru oro no rest khaio. Rest khaini khe misa ni pore kheno borok sabaini jaga khong potlang rikha. Eko oro rest khai mano khe ayang football ground. Football ground khe se khai do. Chwng football thwngmani. Chwng football thwngma oro loss wng thangkha. Wngkha bai. Hachwkwi chwng paikha do. Hwnkhe oro to kwbangma Holy Cross wngkha khaio bwla challenge khaio. Hwnkhe chwng first o ekbar paikha, second khe chwng harwi thangkha. Hwnkhe aphuru to phone rok kwrwi, phone camera, phone khe tongo do, camera hamya ta. Wngkha pura clean wng tongo na. Ayang bo school bus tongo ang samani. Kubui yagrok sui tongo. Oro kisa children's ni park tongo do, park phunuk rwano. Children's park tongo oro. Agi ang habwi nijak. Aeroplane, helicopter, hwnkhe fish, kwbangma jumping rok tongo. Children's park hinwi swijak. Gate. Children's park hinwi swijak. Sani buthum no nukmankha na student rokni. Hingke agi ang hapjak try bo khaijak. Hingke abo khe gurung mani do. Hingke aro kwbangma bibhinno jat tongo. Obo khe kamani kwnwi kwnwi. Hingke agi ang oro kai photo bujak tongo kaisa. Hingke so let's tabuk thesa khe photo. Aphuru camera bo kamya le athani. Photo rok kisa aswk hamya. Hingke so tabuk tei bujak gana. Ang direct video ni thani, video ni direct screenshot buinai. Video ni direct screenshot buinai. So oro jumping kaisa tongo, jumping, jumping. O kaisa jumping tongmani o jaga, baharmani ta subai rikhana. Phaijak hingke bai eksa experience tongkha. Agi rok bo chwng phaini oro sio thani kisa experience tongo. Aphuru ang o bai kau, o bai rok kajak. Aswkma rok so kono try khaijak. Helicopter bo ang try khaijak do. Abo kunu ya do. Spring tongo, eko tola nai spring. Spring kisa lephung lephung wngo mane. Kisa wngkha, wngo ta athani. Hingke aswkno. Hingke so norok bai malainai next video, tini video aswk jora tini wngnai. So norok bai malainai next video, tini bai aswk jora tino. So subscribe khaijak hingke khai rwdi, so tini bai aswkno, tata. So guys, obo khe school do o jaga ni. Obo yang program choli tongo, khe chwng yang se bera phai. Ang tak bai second time wngjak do, first o ekbar phaikha ang. Oro phai kisa nono se mangta.